Ampun baribu, oh kali ampun narilah jo maaf badan kami jari sapuluh nan kami susun sama josinku menjalani sama josinku oh balai balai anam balik oto tuan agak tariki rang palangki orang dai kami nan muda-muda salah jo jaga tolong peloi salah jo jaga tolong peloi disusun jari nan sapuluh Assalamualaikum pembuka bato jo bismillah bamulo kalam kaganti sirih dicarana salam azim sekalian alam tajare balam jo barabah dilapun kurang diladang sakabe salam nganjo sambah ampun diminta gadang-gadang mano sagalo nilih jo mama nan gadang basa batua nan baure sawana tunggang nan bapucuk sawana bule dianjong tinggi di amba gadang karih singke sigat jera bungkuk patah kempek pisonyo kami ketik jolong baraja jiko salah tolonglah sapu kami barandai bacurito antah sanamu jorang disiku antah segala dengan basamu maaf jorila dengan kami pintu
Randai banamo sarune sangko kalau cakko banamo mati kosong sang pimpinan Tuan Malin Sampono. Dari Palangki kami datang Ampek Nagari Kecamatan dalam Kabupaten Sidoarjo. Kami tatiangkan kanan basamo kabarang pasiak mukok sadangka kamalin panjang baraja agamo kaji na suci Islamia. Dek mato palingan setan mendorong napasun tak labeh kabaru membasi baguru tuwe. Hak jo batilnya satukan batun tui juwong sarato sihir lengkuk dekindung para malu. Lorong kainyak barumbong basi pagi helua dalam di buki ambang laweh patarak kaji sinan pujonyo kalian mentang. Pinang pantai jolubok karak ambang laweh buki Palangki elok orang dai kami bawa tagak urang menonton basana hati. Curito bana memanti kosong sari tada